Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini gua mau pure sound knalpot Aero ya. Ini knalpotnya cuy. Oke, nanti kita dengarkan menggunakan HP aja ya. Nah, oke, udah ya. Oke, langsung coba kita start. Suaranya seperti apa ya? Ini knalpot Aero. Tadi habis hujanan juga cuy. Suaranya seperti ini ya. Gua nggak berani setel karena banyak tetangga yang pada tidur juga cuy. Kurang suaranya. Ini gua HP-nya gua taruh di tas cuy. Hah?
Jadi untuk dari segi suara menurut gua lumayan cuy. Lumayan ada bass-bassnya, tapi 80% dari suara bacotnya itu keluar banget cuy. Tapi untuk overhaul deh buat kalian yang suka bacot-bacotan, rekomendasi sekali lah buat kalian seperti ini suaranya ya. Untuk dari performa menurut gua nggak ada bedanya ya, namanya juga knalpot lokalan cuy, bukan yang ori dari Itali ini. Kalau yang Itali mungkin performa nambah, tapi karena ini cuman ya produk duplikat lah ya, klon ya, klon versi Italia anjay. Jadi untuk dari segi performa nggak ada tambahan, cuman suara doang sih kalau knalpot beginian mah. Dan juga ini gua belum setting CO nya. Kalau seharusnya sih habis ganti knalpot racing itu setting CO cuy, supaya biar performa juga nambah ya. Anjay, sampai turun mobilnya cuy.